Hla nan van chuah lai lo maw? Oh, um ta ri o, van kawl pah, mai van chuah ko la o. Chikkhat te. Kawl pah ta le. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungtei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmfiang kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Pathian nih lam a kan hruai vaurawng team tuzan zongah mipi hna nan hmaika kan rak chuak kho. Tuzan ah kan sin ah rak ṭhu vemi kan hawile ram le miphun caah rian a ṭuan i nunnak thap in rianṭuan cuahmahmi ramchung lei ah kan ralkap bawi pakhat a simi Francis Mi e President nih a rak kan telpi. Cun hika CDF Hakha Sporting Team in Canada aiawh in hika lianpipa Pu Biak Lian nih a van kan ṭhutpi. Cun midang tete zong kha a ra ding kha an um rih lai i a rak kan zohtu mizapi nan dihlak a hmasa bik ah vaurawng phei tuah kha kan in nawl lengmang mi hna a si. A ruang bik cu biatak tein midang nih rak hmu kho ve hna seh, rak ngai kho ve hna seh ti kha kan saduhthah a si. Cucaah zaangfahnak tein share rak kan tuahpiak ṭhan u. Tu lio ah kan tlangtar a simi Hakha laknak timhtuahnak chung caah timhtuahnak caah tiin tlang kan tar i a biapi taktakmi si. Le cucaah cun thlacamnak in siseh, chaw le va in siseh kan si khawh chung in hi kan khualipi ralhrang kut ah a um rihmi hi kan miphun ralkap hna, kan miphun cozah hna kut chungah a phak khawh nakhnga ding caah biatak tein thazaang chuah in ṭan la ṭhan hna usih ti kha hawi hlan ah ka van chim ta. A kan hramthawknak ah lianpipa nih thla kan campiak lai i cucun biaruahnak lei ah kan caan kan hon peh ṭhan te lai. Lianpipa thlacam ding kan sawm. Siseh thlacam hna sih. Van dawtnak a khatmi kannih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nung Bawipa na dawtnak a thar in kan hmuh ṭhan caan a sin lawmhnak bia kan chim. Tuzan caan zong Bawipa vaurawng tlangaunak hmang in kannih Bawipa ka Hakha hlaknak ca ding ah Bawipa tlangaunak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Tuzan i kan i chimh hnga dingmi, kan i ruah hnga dingmi vialte hna le Cun Hakha laknak dingin timhtuahnak ca dingah a herhhaimi chimrelnak chung i kan chim kan relmi chung zongah nang nih kan telpi ṭhan lo. Cuticun kan mipi hna hrimhrim nih Bawipa Hakha, Bawipa chim khualipi a simi Hakha laknak ca dingah kan rian cio a si tiah Bawipa caan nunnak Bawipa ngaihchiat chawva a chuah kho ding tiangin tuzan caan ah an thinlung chungah rian rak ṭuan ding le kan program vialte nangmah cung in ap i cuticun atu lio zongah raldohnak Bawipa a kal cuahmah mi chung zongah nangmah lila nih Bawipa na kan kalpi i Bawipa nihin ni caan tiang nangmah nih Bawipa ngaihchiat fah tuknak chung na kan khamh i teinak chung zong teinak zong na kan pek ca zongah na sin ah lawmhnak bia kan chim. Kan nunnak vialte nangmah ta a si caah na duhning bang in si ko seh tiah na fa Jesuh Khrih min thla cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nung. Amen. Amen. Asiahcun tuzan ah rak kan zohtu mizapi kan caan biaruahnak lei in kan hon thawk colh lai i Tuzaan ah mi tampi online ah nan catialmi tete kan hun hmuh tikah kan thinlung a nuamh lonak tete a tampi. Kan dohmi ral cu kan ral an si. Asinain kanmah le kanmah hmunkhat ah a ṭangṭimi lakkar ah kanmah deuh, kanmah deuh, kanmah deuh ti i kanmah le kanmah kan i dohmi thazaang i ṭhawnter lei kapnak ca i ṭanpi si loin thazaang dernak ca i Rian a ṭuanmi, bia a chimmi, ca a ṭialmi tampi kan um tikah hihi hi kan dothlennak caah dawnkhantu taktak a si. Cucaah cun zei kan ti hnga, tuzaan zong a rak kan zohtu chung zong in hi bantuk ruahnak a neimi nan um sual a si ahcun neih ding a si lo. Tutan Hakha laknak timhtuahnak ah hin CDF Hakha zong hi an i timhtuah taktak a hau. Midang vialte nak zong hawi hlei in an i timhtuah deuh a hau. Hi CD Hakha khuapi laknak caah hin a million dollar in a million in a million in a herh. Cucaah cun dawh ṭha tein felfai tein timhtuahnak neih cio a hauhnak si cu. Cucaah CDF Hakha zong hi an i timhtuah bak a hau. An ṭang cuahmah ve atu ah. Cu ve bantukin anmah lawng si hlah e. CDF Zophei zong si hna seh, CDF Thantlang zong si hna seh, a dangdang vialte Chinland Council tang a ummi CDF pawl zong nih biatak tein hi Hakha laknak ah zeitluk in dah an i tel tum khawh lai i an ṭan ve khawh lai i an i timhtuah cio a hau ve. CDF Hakha lawng timhtuah ngah hlei lo. Cu rualrual in nihin ni ah a kan ṭhihruaitu bik CNF CNA lei kap zong in zeitluk dah an i timhtuah lai. Chinland Council lei zong Chinland acozah lei zong in zeitluk dah an i timhtuah lai. An dihlak in ṭhawng taktak in timhtuah dih an hau. Cucaah cun hi hi lungawṭawm in um hlah u. Cu ca e kha ca e tiah buai hlah u. Hakha laknak a si poah ahcun mi zei paoh ṭhawng hna seh, kan Chinland Council tang a ummi kan ralkap an dihlak in an ṭhawn a herh ti tu kha kan thinlung put chungah chia hna usih. Ral tei pei kan duh cu, ral pei kan doh cu ti kha ṭhawn aa zuammi kan si lo. Tutan ah pianpuai phun a lutmi kan si lo. Ral a domi kan si. Cu ral teinak caah cun a lam kip in ṭan kan lak i thazaang kan chuahmi tu a si. Cucaah cun ahohmanh midang an ṭhawn tikah ṭhawng chin hna seh tiin bawmtu lei kap ah rak ṭang cio u. Mi thazaang phelhtu le rawkraltu si hram hlah usih ti kha zaangfahnak te cute cu mipi nan theih dingah khan ka van in nawl hna. Nan theih ciami sinain hi bantuk thinlung put a ṭha lomi tete hi an um ve tikah hin kha bantuk tete kha cu thinlung put ṭhat i tim ve hna seh ti kha ka duh caah a si. Asiahcun biaruahnak kan van thok colh lai. Hmasa in hi kai tuzaan i kan khuallian bik ti usih law kan van ṭhut hnawh bikmi hi Francis a si. A min ah a voikhatnak si ko lo maw, vaurawng na ṭhut maw? Francis zaangfahnak tein kan ral. Aw si, vaurawng hi voikhatnak si. Oh si, kan i lawm tuk. Kha ka pei beng u si, donnak ah si a voikhatnak si. Si, vaurawng a voikhatnak a ṭhutnak si i mi e lei president president si hruaitu bik kan ti lai cu. I cu caah cun tuzaan ah a bia kan ngai lai i mino an si khi nal pip pup in bia hi an chim kho lem lai lo kan ralkap pawl kan ralkap hna hi. Asinain bia an chimmi hmual an ei lettuai i rian ṭuanmi an si tikah a dikmi thil sining tein an kan chimh a herhmi an kan chimh khawh. Cucaah cun aho cio paoh lungsau tein biangaih kan i zuam lai i Francis nangmah caan kan in pek, upatnak kan in pek, zalong tein caan hmang kho. Siseh, ka lawm. Hika hin hmasabik ah vaurawng i rian a ṭuanmi thazaang chuah in rian a ṭuanmi ka in pummawi siseh te min thler tein ka van chim ti lai lo i kum tampi kum hnih thum kum li tluk phaisa lei in ramrian ah tam tuk thazaang nan chuah i hi vialte hi kan dothlennak kan ram caah upat lo awk nan ṭha lo nan ṭha hrimhrim lo. A bik in kan ralkap aa khawng aa dengmi hna an si ah nanmah thawng in damnak an hmu i kutṭuh kutṭuh keṭuh ser a haumi zong si ah te zalong tein zaang awl deuh tein nan sin tu ah kan chim i cuticun zei kan ti lai ralkap vialte kan Chin ram i kan ralkap vialte an si ah a lamkip in dothlennak a tuahmi ramrian a ṭuanmi vialte a kan dirkamhtu a kan zohkhenhtu nan si bantukin a hmailei zongah Pathian nih thlua an chuah hna seh ti kha hika hin vaurawng i ṭuanvo ngeitu kan pale nan dihlak te sin zongah khan upatnak he lawmhbia te kha van chim ka duhmi si. Pu Mawi ka aw fiang ko lo ma thi van hrang pah i. Siseh law pakhatnak ah keimah theihternak te ka van tuah ta lai i keimah hi ka min ah Salai Francis ka si. Ka khua Hranhring si i tulio i Mi Region President ka ṭuan lio si. I ka kum hi kum 26 si. I atu hi vaurawng hi voikhatnak kaa tel si. I mah hlan ah khan kanmah Rungtlang hrawnghrang khi cu kaa tel pah lengmang. Ni Pu Siang hrawnghrang hi khin Pu Siang nih hin a van kan sawm lengmang i vaurawng hi atu voikhatnak si tiah ka ruah i keimah zong kaa lawm khun. I mino kan si bantukin kannih hi ka rawng ah cun biatak tein rian kan ṭuan na tein khan zeitluk zei kan ti la chimrel kan thiam lo. Kha zeitluk i kan mitthli tlak le kan hacang kan i rel ko bu hmanh zongah khan kan sining cu kan ngaihchiatnak hmanh kha mipi sinah langhter kho lo tu kha kan si. Mah tluk khan kan temhtuarnak le kan rianṭuannak hi tampi ko hmanh sehlaw kannih hi chim thiam lo deuhmi ṭuan ṭuantu in ṭuan thiam deuh tu kha kan rak si. Ka zong hin nan duh ning in bia mipi sin zongah ka hin a rak kan zohmi mipi vialte sin zongah nan duh tluk in nan siaherh tluk in bia kan chim lo kho men i a ruah zia zong rak kan thiam u ti kha kan chimmi hnih khat tu kan saduhthah kaa khat hnih te kan langhtermi tu kha nanmah tu nih cinken piak rak kan thiam u ti kha ka zong hin van nawl chih ka duhmi si i CDF Hakha kong le ka rianṭuannak kan sining tete kha cu tam tuk ka hin kan president te zong an si ah cun kan GS te an si ah cun a dang kan ralbawi zong nih khan chim lengmang tikah khan mipi zong nih khan tampi an theih ngai cang lai i Kei cu kan rianṭuannak hlun le kha tam tuk ka van chim ti le lo i tuni i a bik in van chim ka duhmi cu zei si ti ahcun a rauh hlan ah Hakha khualipi zong hi kahdoh le lak cu timh cu a van si cang tikah khan cu chungah cun na pum man ai pek lai, na nunnak man a pek lai, na caan man a pek lai, na thazaang man a pek lai. Cu pakhatnak. Cucu na pek lo ahcun na phaisa man a pek lai. Cu pahnih cu mipi dothlennak a si bantukin kannih Hakha peng minung zong nih Hakha khuachung i a ummi minung zong nih hin zei deuh hi dah atu cu mipi dothlennak a si i kan dihlak te kan i telmi dothlennak a si. Hohmanh kha i dinh um lo. Kei ka dam lo e, kei ka sifak e, kei hi ka tlamtling lo ti um lo. Dothlennak ah kan i tel kho dih. Cu chungah cun cu duhthimnak pahnih te cu tuni caan ah van chim ka duhmi si. Cu chungah cun nunnak man na pek lai, thazaang man na pek lai, siloah na phaisa dah na pek lai. Cu pahnih lawng kha si. Phaisa man na thawh lai, nunnak ma kan pek lai cucu tuni i pakhatnak ah zei kan ti la caan tawi te kan tlamtlin lo bu tein van chim ka duhmi si i siseh law Si, cu lak ahcun zeidah pakhatnak a van chim ka duh ti si ahcun mipi dothlennak a si i a hramthawk ka tein zeitindah zei kan ti lai ngaihchiatnak pakhat kan tonmi le dothlennak chungah atu lio ah kan feeling kan ruahnak ah har ngai in kan tonmi cu zeidah si ti ahcun mipi dothlennak hi atu in kum li kum li a von kal cang. Kum li a von kal cang i atu caan ah hin fawinak in cun a muih cuahmah lio pi khi si. Ral tuk cuahmah lio, thisen a luan cuahmah lio kha si. Nih faak taktak in a lamkip in ralkap vialte nih a dothlennak a tuahmi vialte nih ka hin online in phaisa kawlmi zong kan si ah he tiah kum li chungah hin kan i thawk ka nak in atu hi a par a si. I a mui khun fawn, a har khun fawn, kan re zong a thei khun. Cucu lio caan te cu si. I sihmanhsehlaw atu kanmah dothlennak a tuahtu nih cun cucu kan feeling si. Dothlennak hi a sau deuhdeuh kum li kan rau i kan thi a lin thluahmah. I vai timhtuahnak zong tampi khi kan ngei cuahmah. I thil zong kha kan van thei cuahmah. I dothlennak ah khan hmuhtonmi kan ngeih tikah khan dothlennak kha kan thiam thluahmah fawinak an cun raltuk zong kan thiam cuahmah. Vai zei kan ti la khuaruahnak zong tampi kha a kau cuahmah. I mah zei kan ti la kan ṭhancho cuahmah lio khi si. I hmai kan fon cuahmah lio pi khi a si i asinain ngaihchia ngaihchia ngai simi cu zeidah kan ton ti ahcun mipi lei in hin thi mipi lei hi an thi dai ngai. Keimah ka hmuh ning ah mu kanmah CDF Hakha vei hmunhma ti khin van chim ko ning law. Hi Hakha khuapi a ummi kan mino vialte kan mipi vialte zong an si ah cun ramleng i a kan pechantu kan nu kan pa zong an si ah hin a zor ngaingai. E cucu zeitindah a zor ngaingai ti kan hmuh ti ahcun kan chim pengmi kha si ko e. Zeiruang dah cucu a zor tiah kan hmuh khawh ti ahcun dothlennak ka te ah kan theih dih bantukin sandah piah lio ah khan Hakha khuachung i lam i aa chokmi kha minung kha vei a thong hra hmanh kan tling men lai. E, inn ah a ummi ho hmanh kan um lo lam cungah kan rak khat dih. Ai makhan kan van kan van kal kan van kal i hi cu si khawh ti ṭung lo. Vei zei khom si ah ram ca kan nun kan thap hau tiah ram tang ah chuah in a lam kip in dothlennak ah ramrian ah khan cozah thar zong kan dir. Cucun a lam kip in rian van ṭuan le raltuk le nunnak pek kha a van si cuahmah. Kan hawi cheukhat nih cun nunnak tampi si deuh Hakha hin ahcun minung 50 nih nunnak kan pek cang i aa hliammi hi minung 150 200 tluk an si cang. I cucu kan dirhmun cu si i ka chim duhmi cu zeitluk in dah vei hmai kan rak fong. Cucu kan fonmi zong cu minung pahnih khat te atu CDF Hakha i rian a ṭuan cuahmahmi kanmah lawng nih kan rak fonmi a rak si lo. Kan hawikom vialte vei dothlennak kan tuah hna lai, kan kap hna lai, kan tei hrimhrim lai tiah lungtho tein a kan thawhpitu, ral a kan tukpitu le hmai a kan nampitu kha mipi an rak tampi. Kan van kal kan van kal tikah a kan deuh dih tu hi tam deuh nih khan cun atu Hakha khuachung i ummi kan hawile khi a hlan i ramtang i a rak um bantuk i a van a van ummi pahnih khat i aa din cangmi zong khin van um lai. Cun a cheu a tam deuh cu tu ah khin nuamhnak phun zakip le an zeihmanh poi lo dothlennak aa sai lomi an lo. Sport day hna an tuah, an duhduh in khual an tlawng, an zeihmanh poi lo. Hi khi khi ka hmuh tikah khin khuachung hrawnghrang i zarhkhat hrawng va um ahcun kan thi dai ve kanmah lila zong khi. Yam hi hi ramlak i kan um pengmi le ral kan tuk pengmi hi rian kan ṭuan pengmi hi zeidah minung mah zazat hi Pathian nih hin kanmah thangthang hi mah ram rian ṭuan ding ah hin a kan thim timi hi ngaihchia ngai si. I fawinak in cun khi ram chung i a ummi kan hawile zong nih cun a dothlennak ah kan i tel ve ko dawkaw ti an chim khawh men. Khi khi cu an kaa lawng si lai. I dothlennak ah mah tluk in kannih nih kan thi a sa i kan thi a lin cuahmah. Mah lio i khuachung hrawnghrang i chuah ahcun kanmah lila hmanh ka thi a kan daihter hnik. Upatnak zong um ti lo. Cun zei kan ti lai? Vei dothlennak muisam khi a cuang ti lo. Nuamh thlorh khin an i nuam i khi khi hmuh tikah khin lung a ṭha lo ngai. Cun cu lawng si lo, minung thazaang lawng si lo, phaisa thazaang phaisa thazaang kan zoh zong ah hin ramtang i rak um ka te keimah hi hmasabik ah atu i admin ka rak ṭuan hlan ah hin ralkap ka rak hmasabik te Hakha kahdohnak zong ah khan ka rak tel. I mah lio i hmasabik te rak kahdoh lio hoi hna cun a minung kip nih hin ramleng i ummi kan pa le nih paoh nih hin le kan u le kan nau kan chungkhat lila zong nih hin phaisa hi na duh ma na duh ma ti hin rak hal si. Kan duh lo e phaisa hmannak um lo phone bill thongkua hra te na kan ṭheh piak cun a za ko kan ti hmanh an duh lo. A ting ting hin phone bill te hna hi rak rawn piak si. Phaisa hi a tuat bak in a kan tuat. Minung pakhat nih hin a rum deuh maw na cun ting za za zong hi an rak kuat khawh men. Tam tuk kha chikkhat te kha tha tha kha van thawh cio kha rak si. Sihmanhsehlaw tu dothlennak ah kannih kan thi a sa cuahmah kan ṭhawng cuahmah tiah dothlennak kan tai dengmang tiah kan ti lio ah khan atu ah hin atu lio Hakha lak lai te tiang ko zong ah hin atu atu kan dirhmun te zong ah hin rawl ei awk hmanh a ngei lo dirhmun khi kan si cang. Atu kan atu kan sakhan hi zoh usilaw facang um ti lo. Mantluk dirhmun ka si. I ka chim duhmi cu um cu um ṭhan ko lai e. Pathian nih khua khan ko lai i asinatein zeitluk in dah kan zor timi kha cu tam tuk an chim lengmang mi kha si. I hohmanh nih phaisa hi thawh an duh ti lo rumro i kan pa lei in an au hmanh le na kan ṭuanpiak bu hmanh ah khin thazaang khi a zor ngaingai. Cucu ngaihchia ngai pakhat a si. I mah ruangah cun tuni ka chim duhmi cu ramrian tiah lungtho tein kan i thawh ṭi hna i phaisa kannih nih phaisa kan thawh lai, ral do u, nunnak thap u tiah a kan ti i atu ah hin a kan deuh ngai. Cucu a si a si lo ding bak kha kannih nih kan hmuh caah khan nihin ni caan ah dothlennak i hruaitu vialte nih khin cun an ngaihchia ngai cio lai. Natein nihin ni caan ah ai rawl ei lo ngai in cun na kan chia rih lo. Cun tampi kha timhtuahnak kha kan ngei ko ti kha kan thazaang zong cu a ṭhawng ṭhiamṭhiam ti kha cu he pehpar cun van chim ka duhmi si. I cucu zei ruangah dah ka chim thachiatnak zong na chim tiah mi cheukhat nih a kan ti min hnga. I cucu dothlennak ah mipi vialte kan i teltum dih ding a si timi kha tarkat in chim ka duhmi si. I tuan deuh i ka tarkat i ka chim bantuk in khan atu hi dothlennak ah a par kan phan cang. I thisen a luang cang. I zei kan ti lai a muih cuahmah liopi khua a doi lai te khi si. I cu tik ahcun nang hi na phaisa man na thawh lai siloah ram caah ral man na tuk lai, na nunnak man na pek lai, na thazaang dah na chuah lai ti kha option pahnih lawng kan nei ti kha mipi sinah khan a chim ka duhmi si. I sorry. Dothlennak ah hohmanh kan ba ti ngah lo. Kan hawi kan kom vialte nunnak an pek dih cang. Thisen an pek dih cang. Kan kut ah thi aa neh cang. A thi hnga ding le zei kan ti le tam tuk aa khawng ding vialte kan hawikom vialte hi zoh ah hin hnu kir awk kan ṭha ti lo. Kan duh zong duh lo zongah hmaifon kan hau. Kan kut ah thisen aa neh cang. Mah tik ahcun kan hawi kan kom vialte mipi vialte hna nih a hlan i nan kan daithlanh sual ahcun rak kan daithlanh ti hlah u ti kha ka zong hin van chim ka duh i a kan pemi nin si zongah tam deuh pek kha rak kan daithlam piak hlah u ti zong kha ka hin van nawl chih ka duhmi si i a lamkip in dothlennak kan ṭhawng cuahmah. Kan ralkap vialte nunnak kan pek cuahmah zongah kan mitthli tlak ko zongah kan hacang kan i rial i hmai kan fong cuahmah. Ahohmanh dothlennak i aa telmi minung vialte a tha a thazaang a zormi hohmanh kan um lo. Mipi tu nih hnu na kan chit ti kha mipi tu hi kan daithlang deuh sual maw ti kha ka hin van chim ka duhmi si i dothlennak ah ka ba kei cu kaa din rih lai ti kha a ngah lo hrimhrim. Ti aa lio liomi ti lio aa zuam liomi bantuk si dothlennak hi. Kei cu ka ba cang, phaisa mah zat ka pek cang ti ngah lo. Kei cu ka u ka nau nih nunnak an pek cang, ka hawi ka kom nih ticun ticun dothlennak aa pe cang. Kan chungkhar ah kei cu ka vei ka si kho ti lo ti ngah lo. Ti aa lio liomi kan si. Pakhat khat ruangah na tha ma a ba ma naa dinh sual ahcun na pil lai na thi ko lai. E cucu kan duh lo bikmi si. E cu ruangah cun chuak lak bak kan i lio hau. Kan chuah lo kan chuah lo paoh ahcun kan thi ko lai. Dothlennak cu kan tei lo paoh cun kan thi lai. Sungh ahcun thih kan tei ahcun luatnak kan hmu lai. Cu pahnih lawng lam thim awk kan nei. Kannih cu zeitik hmanh hnu kan kir ti lai lo. Kan tei lo sual ahcun kan thi dih lai cucu kan i seh chihmi si. I tlangtar zong i ka uar ngaimi pakhat cu hika kan ralkap hna zong nih tlang an i tar pengmi cu kan thih sual le kan ram ca kan nun kan nun si le kan pehzulh lai timi bia te khi kan ralkap pawl nih khin tlangtar an hman tawn i cucu ka uar takmi si. I kannih zong cucu kan dirhmun si. Dothlennak cu kan sungh sual ahcun thih si ko, kan dihlak te kan thi dih. Cucu kan lungput si. I a zei khom si ah kan sung lai lo, kan tei lai ti kha cu zaza kan i zumhmi si tikah hmai kan fong cuahmah ko, kan thazaang a ṭhawng cuahmah ko ti kha van chim ka duhmi si. Hi cu hi pehpar cun kan mipi he pakhat te kan mipi he pehtlaihnak hi ka i ka rawng i kan ton tawnmi zeidah si ti ahcun kan mipi hi khuaruahhar ngai an sinak pakhat cu Ralhrang nih kaih le kadang i phaisa an hal hna khin an i chawhleh sual zong si zongah a ruang zong a ngei lo. Phaisa an i putmi tingkua tinghra te hna khi tingkul te hna khi an chuh hna. A ruang zong um lo an chuh hna silole kaih ah khin an hal hna. Motor man, thil phorh man ti bantuk mu, bikhun ti bantuk khi, kungsi khun ti bantuk khi an hal hna. Mah ah khin hohmanh a zaimi an um lo, mipi pawl khi. Aw saya saya tiah an va pek hna. I khikhi kan dirhmun si natein atu CDF Hakha i kaih tete ah siseh ka dang hmunhma i phaisa tlawmpal kan hal hna khin mipi nih hin tam ngai khi thangchiat kan tong. I khikhi dothlennak khi zei kan ti lai dothlennak i a tuahmi hi kanmah kan si ko i tiah mah pek an duh hnga lo. Ralhrang nih mah zat an hal hna i sia sia ti an va pek hna cun dothlennak i an fale hi ralhrang nak tam deuh kan hal hna zongah phunzai lo tein a kan pe kho ding dirhmun an si hnga lo ma ti khi a ruah awk tam ngai. I ralhrang nih ting nga an hal hna cun kannih cu thong nga hrawng te lawng khi si. Thong nga hrawng te khi kan hal hna. Cu hmanh cu bikhun ah lam vialte kanmah nih kan remh, kan sul le kan lam, kan dothlennak, kan ralkahnak, ral kan dohnak, kan i chawhnak lam vialte zong hi dothlennak ah cozah pakhat kan si ve bantukin a lamkip in he tiah mipi phaisa in kan remhmi si tikah aa chawkmi vialte bikhun hi hi lam hi kan in remhpiak lo ahcun phaisa na thawh lo ahcun tiah ṭha tein kan fianh hna. Hmailei ah na kal kho ti lai lo. Hi lam hi kan remh hau tiah lam remh man te khi thongkhat thonghnih te kan hal hna khin mipi hi an von zai ngai. E khi khi hmuh ah khin ngaihchia ngai si. Ralhrang nih le a tingting motor pakhat ah khin ting nga te hna an hal hna. Cycle pakhat ah khin thongkul thong sawmthum an hal hna. Mah hmanh ahcun zeihmanh an phun vai zei kan ti la. Zeihmanh an zai lo. An pek hna khin sia sia tiah an, an ti hna i. Hi mipi nih ralhrang kan ṭih ruang hna ma an an vai lungtho tein kan va pek mi hna si ti kha ruah awk um ngai. Kannih cang cu zei kan ti la ticket te khat ticket kan zuar te cucun fan kan kawlmi cu hai tam pah. Ticket zuar hmanh kha kannih kan harh ngai. Thongkul te khi si ko. E thongkul hi atu lio ah zei kan ti lai phaisa man tlawm lio ah phaisa man a har lio ah hin a man tlawm ngaimi khi si ko. Natin mah hmanh ahcun a lam kip in khan kan tuahmi thil kip ah hin mipi nih hin doh le zei kan ti lai thlak bantuk in khan bia kha an van chim ṭheo tawn i zei si khom ah kan duh zong duh lo zong ah dothlennak cu kan kal lai. Hakha kan lak lai. Mah tikah cun timhtuahnak zong tampi kan neih cang. I. Kan tlangtar cu zei si ti ahcun na facang mu khat le na phaisa pia khat nih ram le miphun a thlen khawh. Nang na phaisa rak thawh, na pum mi zong rak i pe, na pum na pek khawh lo le na phaisa rak thawh. I kannih nih nunnak kan pek lai ti kha nunnak pek ding ready in CDF Hakha ralkap vialte nih hohmanh hmaichiat zong um lo ralram kal zong ah lunglawm tein atu ka chim bantukin kan thih sual le kan ram ca kan nunnak le kan pehzulh rih lai ti kha kan i sehchihmi si. Cu bantukin timhtuahnak tampi kan nei. Mipi vialte nih na kan dirkamh paoh ahcun kannih cu lunglawm tein ral kan tu lai i dothlennak caah Hakha laknak caah timhtuahnak zong tampi kan nei. Ti kha hika hmun te zong van chim chih ka duh i nin ni caan i a kan zohmi mipi vialte nan si ah cun hika hin vaurawng i kan pale vialte nan si ah dothlennak ah hin thachiatnak hi pakhat hmanh um lo. Phaisa hi rak thawh thluahmah ko u. Phaisa nan pek chung paoh ahcun dothlennak hi zeitik hmanh a der bal lo. Mipi dothlennak hi zeitik hmanh zong ah a sung bal lo. Teinak a hmu zungzal i kannih cu Pathian aa bochanmi Pathian hi hmai ah a chiami kan si bantukin dothlennak hi a rawh hlan ah kan tei lai. Hakha khualipi zong a rauh hlan ah kan tei lai i hmaikum ni thong ni si cheu ni thong ni sanga foinak ni thong ni sanga December cu Hakha kan hmang lai ti kha nikum zong ah kan i ti i atukum hi cu kan hman khawh lo hmanh ah Hakha khua chung ah khin uniform he meithal he zalong tein i chawh leh khawh kha i zuam hna si ti kha caan sau nawn te van chim ka duhmi si i mino kan si bantukin kan palh sualmi le kan chim sualmi biachim kan thiam lomi um ah khan cun a ruah zia rak kan thiam u ti kha ka hin van nawl chih ka duhmi si i nan dihlak te cungah ka lawm. Na on a phi. Ka van tui tuk theo le daho a zoh hi ka philh le ruah zia ka thiam o. A Francis kan i lawm. Uh, tuzaan i na kan ruahmi bia hi kan theih kan theih tuk lomi bia si. Eh, mipi krawng lei ramchung lei mipi hna thinlung put an in hmuh ning hna an in zoh ning hna cucun ramleng lei phaisa kua lei tu chung le khat zong khuami hna zong i an in pehtlaih hna ning hna tampi. Cucun zei bantuk in dah kan i thawkka le atu lio dirhmun thlennawnnak a um timi kha a phunphun in van hmuh khawh. A thar in update na van kan tuahmi tete van ngaih tikah kapkhat lei ahcun um, ngaihchia ngai zong si. Sinain a caan a phan te lai i ni nikhat ah teinak nan hmuh tikah cun atu bantuk i nan tha a cuti deuh khati deuh nan timi zong kha nan philh dih te lai i siseh tu i tlang kan i tarmi hi Hakha laknak caah timhtuahnak ti kha a fiang pup ko in ka ruah i thachiatnak zeihmanh um lo. A ṭangmi paoh nih kan ṭang rih ko lai. Kha cuti a si ahcun bia kan van peh ta rih lai. Hawi hlan ti ahhin Lian pipa kan van sawm ta rih lai. I Lian pipa hi Canada ummi si. Nupi dawh taktak neimi si mino lei hi Canada lei ah a kan ṭhihruaitu taktak si. Khrihfabu zong ah rianṭuantu ṭha taktak si. CDF Hakha supporter ah hin a ṭang taktak a hlan ah CNA lei zong ah hin ani hi a ṭang takmi si. Chinland Club lei zong ah tha pe bakmi si. Tu CDF Hakha zong ah hin tha pe taktak ṭang takmi si. Ha liam pipa nangmah caan hon siseh. Siseh Pu Mawi caan na vun ka pek e ka lawm. E, tuzaan he mei ah kei he zultu ṭha si he kaa zuam lengmang e. Ka hin NA kan president nih rak ka chawnh e. Nangmah tuzaan cu na vun ṭhu lai. Francis nan ṭhu te lai kan ti. Rian fialmi paoh cu el lo hi ka vun i zuam e. Tuzaan zong hi bantukin ka hin vau rawng te. Keimah pumpak vei ah kanmah kan khua in siseh, cun Canada zei mupi kahnak lio in siseh, atu i a voi thumnak CDF IO bantukin ka ṭhut si, ka hin a voi thumnak kei ka ṭhut si, keimah pumpak hrim zong ka vun i lawm ngai timi te kha vun chim ta dawk ka vun duh i cun a dangdang vun kal hlan ah valrawng ṭhim hi upat lo awk nan ṭha lo. Ka chim fatin te he ka ka ṭhut fatin te ka chim tawn. A ruang cu Rungtlang hmanh khi zarhkhat zan hnih te kan ṭhu mah hmanh ah khin Zan hnih ning te ṭhut hi kei na cu ka ti kho bak lo. Zan khat a caan ahcun zarh khat zan khat hmanh hi ṭhut khawh lomi dangdang he ka vun rinh tawn hna he vaurawng he upat tlak nan si. Zan chiar te tlolh lo bang tu he kum li chung kan ti ko lai cu. Tling, a ni cian cun tling men lai lo nain kum li chung bak dong cet lo nan ṭhut khawhmi he upat zong ka vun pek hna. Lai lei contact vun chim cun rang i cit deuh cun kan tokheng zong car viar cang ti bantuk khin nan tokhang zong he a car viar cangmi le ti zong ka ruat tawn. I chim duhmi cu vai ah khua le ram miphun nan dawt caah a si ti kha fiang tein keimah pumpak zong in ka vun hmuh ca khan a voi thumnak ka ṭhut si vun chim ṭhan lo awk a ṭha lo i ka vun chim ko upatnak an in pek hna kan i lawm tuk timi te kha vanrawng nan ṭhim cungah lawmhnak bia vun chim ta dawk ka duh. Cun kahin atu zongah vaya mi e peng circle chairman zong nih vun kan ṭhutpi i kan i lawm taktak a biachim kha ngaih nuam. E amah vai zong he Francis zong he na atu i kal cuahmi mi ralram ah hin a kal i kan nau le a thi min um ca khan a rak tlunpi tu he amah he vun ṭhut khawhnak kha si. Sa le ral lakah karlak ah khan tihin nunnak le caan pek an khan na vun ṭhut khawh ca khan ka hen mi peng circle chairman zong khan a cungah lawmhnak tampi ka ngei timi ti zong a vun chim chih ka vun duh i iang iang hna zong he vai ah A lawn ti lo hnu in a voikhatnak ka vun hmuh si. A mui zong a vun dang deuh ngai. Online interview vun tuah awk cu ṭha deuh lo le vai ah offline nai harh cu kan vun tuah te lai. Ka hen biakku zong kan i ton lonak sau taktak. Thin tuzan ah vauruang kan vui ton ṭhan caah khan kan i lawm timi te kha lawmhnak bia vun chim selaw a dang kha cu nan min ka vun thliar ti hna lo a ruang cu vauruang ṭhim ti khan a vun i tel dih ko caah Atu Pu Mawi nih nupi dawh taktak te a ṭhi ti kha vun ka ti ka han he Pu Bawi hoi hna cu vun thei seh ka tunu hei si cu a vun ti le a vun i uang tuk hna nain dawh tinak cha kan cun nupi cu kan duh hna ruang kan dawt hna ruang kan ṭhitmi kha si ko ca khan keimah cu tlangval lalpipa ka si. Lianpipa ka timi kha si lo lalpipa ti ṭial cu mah ko zong lianpipa rak ti lengmang kha ai dawh lo e ka fapa Lal min lal he lalpi lal kha lian a lian tuk cang cu aw. lal lal peng lian ti si ka pu te kan duh lal ti si kan nu a pa nih a sakmi si Duhlal nih keimah ka min le keimah ka pa min le amah Duhlal min kha a vun fonhtonh dih i min sak kan fialmi kha vai ah min a vun kan fonhtonh piak i Lalpi Lalpeng Lian tiah a sak i Lalpi pa ti khan a vun kan auh timi ti kha siselaw mah vial kha keimah kong he lawmhnak biachimnak kong khan vun kal ko selaw fa pathum ka nei ka han kan i khua ka sa timi ti kha selaw ka hin kan tlangpi zongah nan vun theih dih ko caah khan ka hin Hakha laknak ah tlangau ti kha si ko a fawinak in cun. Hi hi zong hi a taktak ti ahcun kanmah rung kanmah Hakha CDF Sport Team of North America zong nih fuhmi bak si lo anmah vauruang team bak nih hin ah hi cu Hakha laknak cu kan i tel dih ding si. Chin kan Chin rampi i khualipi a si caah khoi tlang kan in au piak hna kan au ti hna lai. Uh, zeiti zong ah Hakha kan lak tiang hmanh khi herh cu herh ning in kan au lai ti kha anmah lila nih thazaang an rak kan pek i uh, zein ti lai uh, caan ṭha rak ser ding khan an vun kan tuaktan piakmi si timi te kha a mipi zong nih vun kan theihpi law cun vauruang team cung zong khan lawmhnak bia ka chim cang ko na khan upat awk tlak hrimhrim nan sinak kha a karlak ah vun langhter chap ka vun duhmi kha vun si ca khan ka hin tuzan zong kan tlangtar mi he Hakha laknak si ko. E Hakha laknak timtuah kan hau. Tlang kan rak au ka tiah zeidah an kan ti tawn ti ahcun atu hi ka hnulei a vun i tarmi khi Rungtlang ti si. E kan tlang ngeihchunh kan ti lai cu Hakha cun timi tlang hei ti pawl cu Nawi tlang hei ti pawl kha va um nain kan Hakha khua chung bak e khiti a vun lang colhmi tlangpi khi Rungtlang ti si. Mah Rungtlang khi zeitik dah nan lak te lai ti hi an rak kan hal tawn i kan leh tawnmi hna cu atu hi kan president zong he a ṭhu ko i kan rak leh tawnmi hna cu kan chimmi dihlak lungthin khat hmun khat le dawtnak thinlung kan ngeih tikah hin cun Rungtlang te hna cu khe mit ṭhep lo kan lak lai. Lungrual tein kan um tik ni nikhat ahcun chikkhat ah kan lak ti ti kan rak leh pengmi hna si. Tu hi a kum linak zong a kum linak ah vauruang hrimhrim ah hin hi bantukin a fawinak chin cun platform Chin media i platform vialte cu a ngan bik ah nan si i cu a ngan bik ahcun atu ah thla chung bak in Hakha laknak ah tlang kan au lai tiah timhtuahnak ah tlang kan au lai timi hi atu ah hin a caan si rua tiah ka ruat i cucu kan rak leh tawnmi hna cu hi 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 a si cang ko rua tukum he kum thong hnih le kum 20 le kum nga a si cang ko rua ti ka ruah ca khan a hlei in highlight mirang holh thiam lo vun vun in hlan ahcun highlight vun tuah ṭhan chap ta ka vun duh i cucu atu hi kum 20 le kum nga kum thong hnih le kum 20 le kum nga si kum li kan tlin kum a si. E kan mah man hin support team man hin cun lak ti cu kan ngamh cia lo asinain kan president zong kha Lai le kan president nih khan fiang ko ko in Rungtlang zong a rak chim cang bantuk khan kan lak lai. Lak kum si lai ti kha vun timi si caah kan president Lai le president siseh cun atu kan chim lengmang mi parent history tete te parent ka ti ko lai cu tlang tlang tete vun zoh a si ahcun kan lung hi a vun i rual thluahmah ko cang rua ti zong keimah pumpak zong khin ka vun rua i Hakha laknak ca cun a herhmi cu minung cu kan um cang ti kha Francis nih a chim cang kha i ngaihchiah chawva bak kha si ko kuan kan herh zen kan herh mupi kan herh puak ki kan herh Mah kan herhmi um paoh khan cu minung cu ready an si. I meithal zong kan herh. I cucaah cun atu kum hi cu keimah ka ruahnak hon ah cun atu April thla dih hlan chung May thla chung May thla dih hlan tiang hon ah cu Hakha bak ah hin bur dih tuah hna cu kan ngaihchih he kan si khawh tawk cio kan ti khawhmi kan burh phot tuah hna le a si le si lo ti vun i thliah tuah hna si ti khi keimah zong nih ka ruat. A caan cu kan ṭuan a sa pum kan i peknak a vun sau cio tikah ke zei ti lai atu kan vun chim bantukin min hngal in ka ti lai cathlan tlang zong kan la kho ti lo a khuapi taktak ti biatak te khi vun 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 hui dih taktak khi a vun um ti lo a vun um cia lo tluk khi a si tikah khan Hakha cu a hui bang hui dih tuah hna seh mei thla dih hlan chung vialte he kan ngaihchiah vialte he vun bur dih tuah hna seh law hihin Rungtlangpi khi khu si lo bo a pawngkam vialte vun hui tu dih tuah hna Chinpi nih cu Myodaw simi Hakha cu lak si cang i Chin rampi cu mipi kut ah um cang timi declare tuahnak ding ah te a ṭha cem a si ko lai tiah keimah pumpak nih ka vun ruahmi si. Atu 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 a dot khatnak bantuk caan ka ngeih si le ka vun chim ṭhan te lai. Atu tan te cu May thla chung tiang silole May thla dih hlan tiang silole April thla chung tiang hi cu kan ngaihchiah chawva Hakha vun bur dih hna sih. Burh khawh vun zuam hna selaw Hakha pi khi kan lak hrim lai. Kan lungrual tein hriamtling zentling he puakkek he a cunglei zuangmi he kan luh hnawh ahcun minung he vei ah kan tlawm kan din tuai lo kan tlawm te ti lo i Hakha cu kan lak hrimhrim lai. Cucaah cun thachia loin vun i timtuah hna sih khua dangdang kan tlolhmi um men lai cun zeiti lai myone dangdang kan tlolhmi zong um men lai sinatein Hakha cu tlolh lo dingin kan Chinmi dihlak nih ṭuanvo kan ngeih caah kan khualipi zong si caah khan biatak tein ṭan chuah hna selaw atu a kum linak kan tlin kum ka ti lai cu ahhin Hakha Rungtlangpi hi biatak tein vun nor tuah hna sih timi te kha vun chim duh a tawite vun peh chap ka vun duhmi cu Hakha laknak ca kan au caah khan atu kan vun chim bantukin pakhat le pakhat i zeiti lai i hmuh thiam lonak a um lo nakhnga ca ding ah khan a dangdang khua lak kha le a peng lak kha a biapi lo tinak si lo Hakha khuapi vun laknak ca ding kha kan vun chim caah khan Hakha laknak ca dingah tiah kan vun timi ah khan a dang khua le a dang sang le a dang myone le cun Kawlrawn va laknak ca a biapi hrimhrim lo tinak si loin Hakha laknak kong kan chim caah khan Hakha laknak ca dingah kan ngaihchiah chawva kan lungthin kan ruahnak kan thlacamnak tu kha vun bung tuah ko hna sih timi te kha kan vun aumi si timi te kha mipi nih vun fiannak ca ding ma cu te cu vun nolh ta duak ka duh e Pu Mawi mah cu te cu vun si law lawmhnak tampi ngai caan dang ka vun ngaih si le chim ding hi a tampi a daldal vun ṭhen zong hin zan khuaden chim ding a tampi nain ma cu te cu mipi nih an nginguih Kawl holh ka vun hlan nginguih te a simh lonak hnga ca ding khan mah vialte cu vun chim khawh tawk si le ka lawm tuk ka Pu Mawi kha na sin kan pek ṭhan. Lalpipa Lalpipa kan ti cang hi aw Lalpipa kan i lawm tuk. Pakhat te tuzaan in na lukhuh le na angki kha zei reng dah na si timi te van in hal ta tuah ning a style tuk le Pu Siang nih bo zathlan pek maw zeitin? Si, nawlngeihnak he ka ṭhutmi si, fial chuk fial cho khi si, rengh ka ngei lo, bo zong ka nei lo he. Kei cu sen, sen, sen zong ka nei lo, fial chuk fial cho caah Fial chuk fial cho ca ka si. Timi ti kha vun si ko seh tling ko le dah. Kan i lawm Lalpipa nih hnuah caan na nei lai. Update tete kan van neih sila update van tuah ta usul keimah hawi hlan te ka van tuah ta lai i Ottawa i ummi kan pastor pa Reverend JTL Oi nih dollar 50 kha a van rawn. Tei van bengh piak ta usih kan i lawm tuk pastor pa. Bawipa nih thlawn chuah chin seh. Ha midang tete update tete um sile van tuah ta u law. Ka nei lo kei. Kei hi nei dawh ka si lo kei cu ka ṭhut ka lawng ka si le. Na van lut ka lawng si le. Asiah cun na biak ku maw biak ku nangmah si ko seh ah nungak ah nungak deuh ah hoi hlan ah nu nu deuh hi cu hoi hnu deuh ah i chia ve hau. Hello, Pu Mawi, kai lawm. Atu i ka van sak dingmi hla hi Ka Nu Lairam timi hla si le a phuahtu hi Robin Hood Tahtlang Tahtlang khuami si. Ṭhal khuapau te hung chuah cun semnak lungrawn kan ngah. Khupṭhi rual hawi hna he zalam phei hrawn lio caan le hawikom dawt hna he ti um na hring dawh. Tlang cung ke thei hrawn ṭi lio caan kha Zing cia in tlang sang cungah ram sa phuntling hna le Lairam dawtu tikhin hram thiam than kong fiakfai va hna nih khua caan rel hna lai an aw ngeihchun chuah in tlang sang cungin par phuntling an e dam in na um maw chuah semnak Lairam Thil na um lai lo chan thong tiangin lengṭi kan cing kho hrim lo na hrin sem mong rual hna nih ne bung khir hna lai kan hngah hring dildel in tlang cungah sertu kut chuak ai dawh khun e kan nu kan nu maw Lai ram. Cung mang bawi fa ve lo bang semnak lungrawn chuah takin khuachin tluang dang kan hram e lungnawl har in kan than ti ni chuak lah hmanh sehlaw. ṭi kan chim kho hrim lo. Na hrinsen mong rual hna nih ne bung khir hna lai kan hngahhlang. Singil Delhi tlang chungah sertu kutchuak ai dawh khun e kan nu kan nu maw Lairam sertu kutchuak ai dawh khun e kan nu kan nu maw Lairam. Biakku biakku cu biakku biakku hi Pumawi cu palin amin chikkhat te pumawi. Ai. Atu nai biakku na sakmi kha a har taktak si. Zeitin dek na ti kho ka re thei tuk. Kei cu ka sa la lo. Salah. Vai ah na chei la lo nang nih cun. Biakku si ruangah sak khawhmi si. Pu Van Kung Ling nih cun kha bantuk cu sa kho lai lo. Sa kho hlah, sa la lo. I tim duh hlah mu. Biakku hi cu a se tha kan chim ti ai lo. Mah mah ai nuam ko. Siahcun hika biahal duhmi tete le hika mah thinlung ummi zong van siseh law hika hin Francis zong um. Lalpipa zong a um i khalei kap tete kha ka hin biahal duhmi te nan um zong si van halnak caan te kha van pek lai i. Pu Van maw nangmah seh upa cem ah in ti ning law. Hmm. Siseh, keimah seh aw. Ah, ka hal hna la lo. Vai ah a voi khatnak tuzan hi an van ṭhut veve si le tutan trip i Hakha laknak timi a voi khatnak a zan khatnak veve an ṭhut si i ka hal hna lai lo. Anmah nih an lung ummi zapi nih thei hna seh timi tu ka hong kan ruah hna si lo. Le le Francis nih na van chimmi zawn tu kha kan theih bal lomi pumawi nih kan theih bal lo ti le a dik bakmi si ground i kan mipi hna thinlung put Thantlang khi ka va tlun zong ah khin Thantlang cu a um ti lo i ti mipi thinlung put khi a hngalh har tuk khuate an zaam dih cang tikah khin mipi thinlung put a hngalh har ngai a zaammi an si tikah khin an thinlung cun an lungfahnak an ngaihchiatnak kha cu kan hmuh khawh kan fiang ko. Nain Hakha khualipi cu nihin ni ah khua an sak rih caah atu ah Francis nih na van chimmi kha ka ruat tuk a poi bak ka ti. Ralhrang nih ting nga an hal hna zongah saya saya an ti hna timi le kannih lei i a thongkua hra te van hal i phunzai a hei tam ning. Mi hi ka ruah zawn ah hin ka thin bak hi a har. Mi hi zawn lawng ah hin si lo. Kannih Laimi hi kan santlaih lonak pakhat a si ka timi cu kanmah le kanmah hi kan i ngamh tuk. Midang khi kan ngamh bak hna lo. Cucu phun khat si. Cun ralhrang nih an hal hna tikah saya saya ti i ting a tingting i an halmi hna paoh an pek hna mi khi von ruah tikah khi nih khin zeidah a langhter ti ahcun ralhrang kut in ralhrang nih zeitimaw ma hong kan ti sual hna lo maw timi phannak he ralhrang kut in luat duh ah khikhi ui lo tein an pekmi khi phun khat ah ai tel i macu zawn tak cun hin ni kan dothlen chan cu si. Khi hna pawl kut in kan luat khawh nakhnga le kan ram, kan khua, kan miphun, kanmah holh kan biaknak tlamtling tein zalong tein kan todel khawhnak ding caah atu i dothlennak kan tuahmi taktak cu atu i Halkha i a ummi hna nih tingngan hal hna zong saya saya ti an pek hna ruang khi khi bantuk ruang te taktak khi nihin i kan dothlen hnawh chanmi nunnak kan pek chanmi temtuarnak vialte kan pek chanmi cu a si ti kha a van fiang ngai an tuahsernak nih khin a van fiang chin. Cucu ram thumnak ummi zong nih khin kan fiang lai ti zong kha ka zumh i cucu i fahsak awk tlak si. I fahsak awk tlak a si ti kha tuzan ah na van chimmi cungah khan ka hmuh ning si. Cun pakhat te comment ah khan nan van ṭial i Hakha CDF nih Hakha laknak ah Rungtlang laknak ah midang kan sawm hna lai lo an timi kha a si maw tiah biahalnak kha a um. Kai fian ning tein ka van let lai. A ti zong an ti phum men lai. Zeicahtiah hi bantuk i biaruahnak i kan ṭhut tikah hin emotion a hong kai tuk tik, kan lung hna a van fah tuk tikah khin khi bantuk bia khi a chuak ṭheo. A chim zong an chim sual men ko lai. Supporter pawl nih va chim hna ai kun chim phu zong a si. Cucu an chim hmanh ah cu tluk cun Halkha laknak ah hin an ṭih lo. Kan rian a si ti an hngalh. An ṭih lo. An ngamh. Ral kan do tikah ngamh a hau cu. Ṭih chuk ngamh chuk in ral do phung si lo. Ngamh bak a hau. Cucaah cun midang sawm lo zongah kanmah tein kan ram cu kan lak lai. Kan khualipi cu kan lak lai. Kan khua cu kan lak lai timi an thinlung put kha upat tlak si. An hei chim zongah mu. Zeicahtiah nihin i Kawl ralhrangpi cu kan zapi te kan hmuh si ko. Pumpak in tuah awk a ṭha lomi si ko. Kan dihlak tein kan i bawmh a hau timi hi kanmah tluk tein a fiangmi an si. Cucaah cun zeiti an chim zongah khan pasal bia tu khin kei cu ka ruahpiak hna. Cucu kan duhnak siseh, kan lungput si dih seh. Thantlang a si zongah Lairam a huappi in kan chim si ahcun Lairam khi aho hmanh bawmh hau lo in kanmah tein kan lak lai. AA zong a hau lo. Khi R2P zong a hau lo. Kanmah tein Lairam cu kan lak lai. Kha lungput kha Lai pasal lungput, nusal lungput, Chin lungput a si awk a si. Cucaah cun kanmah CDF Hakha nih kan lak lai midang sawm hau lo an timi ah khan i lawm ko hna usih an ti si ahcun ti kha biahalnak te kha leh ka van in duhmi si. Cucaah cun nihin ni ah atu ah Lalpi pa nih a van chim. Nihin ni kan dothlennak khi kan fiang dih ko. A par kan phan. A par palik ah kan um cang. Cucu ṭumta awk zong a ṭha lo. Ngol awk a ṭha lo. Cucaah cun bur si lo. Kan neihmi hi bur si lo. Ma cu ti cu si ko. Tam a tang ti lo. Khuathum te lawng a tang. Atu Falam cu cheuthum ah cheu hnih ai la cang hei ti ko sih. Cheukhat te a tang. Khua hnih le tamat a tang. A hmun in kan chim si ahcun. Cu te a simi cu ziah kan zomh sawh. I bur si. Tutan ah hin i bur bak usih. Cu i kan tei lo hra si le kan i hrim ṭhan te la. Tei lo ding hrimhrim in i tim hlah usih. Teinak ding hrimhrim in ka chim voi hra ka nolh ko lai. Tei hmanh ah tei sawsawh thi dengmang tei si loin thalo bak in kan tei hna kha a herh. Cu lawnglawng ah cun kan minung a him lai i kan inn le kan lo a him lai. Kan khualipi office le private inn ṭhaṭha vialte an him lai. Cucu nihin ah hin a caan kan nei. A caan kan nei, timhtuahnak caan kan nei. Cucu kan mipi nih khin uh, hong kan theihpiak ulaw ti kha uh, ka duh i tutan ah nihin ah update awk a um lo zongah caan a um rih, caan a um rih. Rak i tim ko, rak i seng ko. Kanmah cio zong hika ṭhumi zong kan i tim ko, kan i seng cio ko lai ti kha a donghnak ah van chim ka duh. Siseh Pu Mawi. Pu Van a ṭha tuk, pei van pek piak si. Vai ah na chim ṭha tuk. Ka van a lawm ngai e, pei bek piak si na chim ṭha. Eh, si. Ah, ka hin Pu Thawng le Dr. Bawi zong ka van in sawm ve hna lai. Ah, Pu Thawng nangmah kha ka van in sawm lai i zaangfahnak tein caan zong kha nangmah nih na van kan kal pi lai aw. Kei chikkhat te phone hna ka van chawn ta lai la zaangfah tein. Pu Thawng nangmah kut ah caan ka van pek lai i nangmah nih ṭha ning van kan hruai ta law. Ah, si, a ṭha. Kai lawm, moi. Siseh, ah, kan van i bawm hna lai i keimah biachim tu cu ka van chim lai lo. Hika hin, ah, vei ah friendship kha bia tlawmpal ka van hal ta la lai ti. Ah, kan lo kan tu tuni ah vei news hong lang len mi ka hmuh mi uh, vei ah i kahdohnak pawl hawinak chun hawinak van chim ahcun rawn lei ah te rawn lei ah kahdohnak pawl kha kha pawl kha kan theih i news ah khan cun van lang len cang le uh, sakhan an lak hei ti bantuk pawl ei pawl hna kha van um i khi zei ka ti la nang kha chimnak nawl ngeitu zong na si, na si lem lai lo le nangmah nih chim awk a ṭha mual na ti tawk te uh, mipi sinah update pek awk a ṭha ko na ti mual uh, nan sakhan kan nan lak kho maw hiti bantuk kan lak kho lo hiti bantuk maw kan lak kho ko hiti bantuk thawngthang van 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 chimh khawhmi na kan nei hnga maw timi te kha te kha uh, ka van ka van request ta duh chim awk a ṭha lem lo si ah khan cun um ko seh van ti te ko mu ko mu nangmah nangmah nawl kha si ko a rem rem lo ti ko mu. Ah, siseh Pu, Pu Thawng. Ah, chim awk ti liam ahcun a tawite tu khan ka van chim ko lai i. A bik cun khi Kawlrawn ka ti lai cu te, company lei kha cu sakhan kha cu nizan in khan lak kha a si cang. Hriam zong hriam zong zeimawzat cu aa la cang. Sakhan zong cu zakhat a zakhat kha thianh dih kha si cang i a pawngkam tu ah khan a ralhrang kha an van zaam hna tikah khan tu hi i hngah pah cuahmah le i tuk pah cuahmah lio kha si ti khan company sakhan kha a la cang timi te kha a tawifiannak tein kan ralkap zong an si ah cun uico lei zong an si ah khan i bawh cuahmah lio kha van si ti kha a tawifiannak te khan si ko sehlaw cu he pehpar cun kanmah CDF Hakha hi inntek bantuk kan si tikah khan CDF Hakha he a hlei in kan re thei ngai. Cun a hlan i kan chim lengmang bantuk khan CDF Hakha hi ral kan tuk tikah hin kanmah budget hi tam ngai kan hman tawn. Kan kuan kan zen zong, kan minung thazaang zong, kan phaisa zong in khan tam ngai kha kan hman tawn i cucu atu tan zong ah hin KKG cu hmunhma cu kanmah he zei kan ti lai innpa kan si tikah a lamkip in eidin zong si ah vai i zohkhenhnak zong si ah a lamkip in khan kanmah zong hi inntek dirhmun in kan thazaang kan chuah ve CDF Hakha pi hi a re a thei ngai ve ti te kha hika vaurawng zong nih hin rak kan theihpi u ti zong kha van langhter chih ka duh i a puan hmanh hi kan nei lo tu hi atu ram ah khan naite kha tu hi nizan hrawnghrang ka puan Hakha khuachung hrawnghrang ah mah puan bawmh kan hal hama ti zong kha kan van ti pah i khika lei kalmi kan nau le zong puan vor awk zong an nei lo ti bantuk cun a zawmi aa khawngmi an cawknak hmun zong ah khan puan pakhat hmanh um lo i zun 20 zun 30 hrawng kha zan ṭim ah khi lam hlat taktak ah meng 20 hrawng hlatnak meng 30 hrawng hlatnak ah khan va hlan chom khan si mah dirhmun kha kan phanh tikah khan inntek dirhmun in CDF Hakha kan si tikah khan a bik in kanmah mi e hmunhma te mi e peng hmunhma hrawnghrang kha kanmah hmunhma si tikah khan tampi kan re thei ngai. Atu zong cu a dih rih lo kah doh cuahmah lio si tikah khan tampi Pathian thla kan campiak ko ti kha tawinak tein van chim ka duhmi si ka lawm. Mm, mm. Si, si, si. Friendship pakhat tein ka van peh ta lai aw. Atu i uh, uh, ka uh, ka Kana company timi si cu. Oh. Oh, Mah ka khua khi company si um. Oh, company khi mah khi ka khua khi uh, Pyusawthi Hantauri hrawng khi ka hrawng hrang khi Pyusawthi uh, Sky ram chungah cun a tam cemnak pawl an si ti kha si i tutan ah hin tah Pyusawthi hi zeitluk hrawng dah an si hnga le ralhrang hi zeizat hrawng dah an si hnga makha a ti awk ṭha maw? A hrawng hrang tal in. Aw si, um, A fiang ngaimi cu khika lei atu hmioh hmioh khian tiah kan hei ti ko i kanmah nih cun hmioh khian tawng khian hi cu fawinak in hmioh khian hi cu Kawlram tiah chim ko sila Pyusawṭhi an tam biknak le Pyusawṭhi khua hi mah atu i ralram ah hin a ummi si. Fawinak in cun khika area paoh hi cu Pyusawṭhi deuh lawng ti khan si. Ralhrang hi minung pahra an um ahcun Pyusawṭhi hi cu 50 an um lai. Mah dirhmun kha si. Ralhrang zei kan ti lai. Annih cu tuan deuh ka chim bantukin zeitluk in dah zei kan fih an nun le huat an tlai ti ahcun an mithah zong khi minung lungput a ngei lomi phun kha an si. Cun a bik in annih cu ralhrang nih hriam a chiah hmanh ah khan annih Pyusawṭhi pawl cu hriam kan chia lai lo tiah mah kaa hrawng pawl cu tiah bia aa hrenmi lungput a ngeimi pawl khan si i Pyusawṭhi cu an tam ngai ka lei khi cu mu. Zakhat a zakhat kha Pyusawṭhi deuh kha an si. Ralhrang zong cu an um ko natein khan Pyusawṭhi deuh nih khan tampi kha hmunhma an laknak si. An dihlak te an chungkhar chungkhar i ummi zong an um. Ti bantuk khan an si hna i Pyusawṭhi an tam ngai. Kan i Kan lawm. van peh te la si a kha zawn kha Pyusawṭhi an tamnak ah hin raltuk zong har ngai lai ti khi van fiang lo mu. Herh si le kan van peh ṭhan ti la le si Dr. Boy ma caan kan van pek la update te hna an kuat lo si ahcun vei an ka kuat lo cun kan dawi hna lai ti na van tu phan hna la ṭha la. Nangmah caan si Dr. Boy. Si update ka nei lo tu hi. Oh, update ka nei lo ti pakhat te cu hi Pi Ngun Man hi ani hi keimah keimah chungkhat ka neih niam si. Rian zong ṭuan ti lo nain ani hi a pension tlawmpal te chung khin ka thawh peng a ti. Peng a van thawh peng. A kenkip ah khan a thawh i atu hi ai hliam ai hliam mi hna ca deuh hi ani a focus mi si. Dawr 50 van rawn. Kutbengnak lawmhnak van tar ta hna usih. Ci atu tan atu kan dothlennak ca hin a hramthok tein cheukhat cu thlacamnak zong thla zong an cam taktak cucun an neihchun tete hi miphun ram dawtnak zong ai tel Pathian dawtnak Pathian ṭihzahnak zong ai tel cun minung hawi dawtnak zong kha ai tel cu bantuk tete hi i titsa titsa ning tein titsa timi Lai holh hin ṭha ti i let kho seh ti ka duh nain titsa timi hi Lai holh in ka let thiam bak lo. Cucun titsa timi taktak hi a thuk taktak Mirang zong nih hin an nei lo. Titsa nei taktak bu i i kan dothlennak ca i miphun i thisa taktak nei bu te i ai telmi hi an um i a bikin kan pi le dirhmun dirmi nihlawh zong nei ti lomi zeihmanh miphun ram ca in anmah pumpak ca ruahchan awk a nei ti lomi nih hin chaw neihchiah chawva tete hi an chuah ceumao ko. Anmah lungput le nunzia khi atu ṭhangthar mino a kawl a hawl khomi a cawl a cang khomi nih hin khin ah anmah bantuk lungput khi nei kho usulaw kan dothlennak a ṭhawn lai ding ding hi hi a tha tin kan i tha hnga lo ti tluk khin ka lung khan um tawn. Le upat upat an um tuk. Zeitindah an lungput hi kan cawn hnga i kan rawnh khawh hnga timi hi keimah pumpak zong ka ruat tawn. I zihlan cama pakhat te keimah lung um bia te van chim hmasat ko ning law nin chun hi February thla ni 13 si. Na zahan kha February thla ni 12 si Pi Thawng Suh nih timi kongkau khan tlawmpal te bia zong kha khi ka lung bia ka van tenh ta. I nin chun hi February thla ni 13 si i Bu Aung San chuahni khi a si. Kan ngakchia lio biazai ka bia tang thum hrawng rak cawn lio i February te set tong ma bu cho muai ne ba ti kan rak bai ha ti a sullam kan rak theih ho ha hlan lio kha khan a sullam kan rak thei liam lo kan rak bai hat phot le a hnu lawng kan van theih le atu hi kum zal kum hra tlinnak a si i Aung San Suu Kyi hi tu hi kum sawm sil kum kua a si i June thla ah khin kum 80 a tling lai an ti i khi tik ca khi tinchih khin a pa chuahni thla hi a nu pingya shin pawl nih khan Kawlram i a nu pingya Rawlan yi a nu pingya tama pawl nih khan nin chun khan campaign an tuah i cu an tuahmi cu nin chun ah khan saupi. bik hi kei hi rianṭuan pah khin ka ngai i ka mitthli zong voi tampi hi ka mitthli zong khi a luang voi tampi khi i an biazai ṭialmi an hla phuahmi Yoshin mi timi Me Win Maung te hna cucun Phiu Phiu Caw Ting te hna cucun minthang nupi sin tualhani tama pawl kha tampi khi an i tel. Bia an chim, biazai an ṭialmi, hla an phuahmi te pawl hna kha an sa hna i khi an biaro tete, an biaro cahmi tete, an biachimmi tete khi ka van ruah tik hna ah khin khi thazaang tampi khi a ka pek ṭhan keimah lila zong khi. I kan hawile cun an chim bantuk khan vaurawng zong hi hi kan nih rual hi kan si ko le zeipi pa khi tuah khawhmi kan nei lo asinain kan tuah khawh chun te a si ve mi cu hiti i uh, mipi thi, thi dai lo ding i thisen dai lo ding i he chat ci i tlirhkhonh i uh, zai lai lei i capawl a tur mi nih khin zu zu te hna chuak seh ti capawl a tur bal mi nih cun kan i fiang lai he capawl khi kan tur kan i hlok i zu umi pohpoh zeiti man chuah lawk ṭhalo khin kan tur i an chuak i cu kan rak tlaih tawn hna i cu bantuk cun kan ram kan miphun boruak i heh chat ti an vaurawng hin kan tur i a chung i ummi kan miphun nih Lai miphun ka si ve ko a timi pohpoh hi cu chuak dih usih ho hmanh um kho hlah usih chuak dih usih cawl dih usih le zeitel thazaang chuah viar usih timi khi vaurawng nih hin hi kum li lamkal hi atu tiang hi kan kal cang i minung tampi nih thazaang an chuah i dothlennak caah thazaang tampi zong hi a chuak i khakha kan vai lawm ngai ve ko. Amah belte cu atu hi mipi thi hi zeiti ti awk zong ṭha loin mipi thi hi a dai zuahmah i vaurawng zong ah hin tangka van thawhmi hi a dor tete i ti a tlami donh bantuk khi si cang. Khua caan tete pup ti a tlami, khua caan tete pup ti a hong tlami tidor tidor donh bantuk khin kan fundraising uh, tuahmi kan tlang aunak hi a si cang i kam khat lei cu kanmah zong hi kan tha chia ngai ve. A phu ti hme maw kan ti le kap khi fundraising lei i kan tuak a si ahcun a phu lo ti i i ngol ding khi kan huam ti lo ti ding khi a si cang ko nain kam khat lei ah khati ti awk a ṭha lo kan thi a daih sual a si ahcun hi vialte thazaang kan rak chuahmi vialte le thisen a luangmi vialte le nunnak a liammi vialte a lak an si lai dingmi kha zeiti-hmanh in khi ruah khawh ding khi a si lo caah khan kan i hne ṭualmal le kan i hne cio i atu hi ti kan hei ṭhut khawh cio mi kha si ko i nin chu nih biazai an ṭialmi hla an phuahmi an upingyashin pawl nih an thiamnak a phunphun hin dothlennak kong an chim an phuanmi ka ngaih tikah khin keimah pumpak zong thazaang tampi khi a ka pek ṭhan. A thar khin thinlung thar thazaang thar khi a ka pek ṭhan i zeitindah vaurawng zong hi ṭha deuh in kan kal khawh hnga ti zong khi khua khi a ka ruahter. Cucun kan mipi zong zeitindah kan i hliphlau khawh deuh lai i zeititel khi cu lam hi um ko la kan ruah deuh hau ko ti cu a si kho lo timi khua khi a thar khen khin a ka ruahter le cucu atu nihin chun hi Bu Aung San uh, chuahni February thla ni thum kha a van si tikah khan cu kong te cu uh, ka lung um bia kha uh, ka van chim ta i a tangmi cu i hnek bak si cang ko. Ka rak chim tawn ka chim lengmang ka nolh rih lai tuzan zong America siseh America lawng zong si lo vawleicung catial thiam hna cu cun hiti i thil tuak catial thiammi nih an hmuhmi cu thil pical a simi hi an i thok cio. Cu hmanh cu i thok cio hmanh thil pical paoh cu risk cio si ko. Risk lak cio si i an van kal i lungthawhnak nih hin cun cheuhra chungah cheukhat tiang lawng lungthawhnak nih hin a phak a tuah khawh. A dang cheuhra chungah cheukua khi i hnek hau. Cu lawngah cun teinak timi, hlawhtlinnak timi khi pantain goal khi phak khawh a si. Atu mipi cu tutan kan dothlennak hi lungthawhnak vial tiang hrawnghrang lawng ah hin kan i za ko rua ti hi ka hmuh ning khi si. I hneknak timi zawn ah khan kan i ngol thluahmah cang. Keimah pumpak te zawn te chim ko ning la phun dang uh, ruah zong an ruah men lai. Te ka tu na kai lio ah hin karate khi kan rak cawng. Kan cawn ka ahcun kan khan dihlak ti awk khin minung zareng lo khi admission ti lo khi kan rak tuah khi an rak kai i thlakhat ah zei zah ceu hrawng an i ngol thlan hnih ah zah khi an van i ngol ṭhan i a dongh tiang black belt tiah ngah mi minung pathum lawng bak kan tang 120 hrawng a simi kha pathum lawng kan tang. A ruang cu kha i hnek ai hne dong tiah ai hne khomi kha tan kha si ko. Khakha i thil tampi hi lung lung van thawh ka te hi cu thil tuah hi a nuam zong a nuam cucun lung hei tho cio mipi he khati i tuah cio mi si tikah khan le asinain a hnu deuh i mi lung van thawh ti lo i van i hnek kha patling pasal lungput a kengmi duhnak taktak a neimi tinh tinh chihmi a neimi taktak lawng nih hin pehzulh khawh khi a si tawn i cucu 10% lawng hi lungthawhnak nih a tuah khawh. A dang 90% khi i hneknak khin uh, va phak khawhmi khi si. Atu kan dothlennak zong hi hi lungthawhnak cu a dih cang. Mipi lungthawhnak cu a dih cang. I ai hne khomi vial ai hne khomi pawl kha a tangmi hi an si i a tangmi hi kan si i supporter lei kap zong si hna seh ci u sih cucun ral ralram i ummi uniform a hrukmi zong si hna seh ai hne khomi kha tan a si i mah hi ai hne kho rihmi pawl kan i hnek khawh peng nak hnga ding tu hi cu zeitital cu lam cu kan kawl lam kan sial cu a hau bak thazaang kan i pek thazaang kan i pek ton cio ha cang rial bu i kan pasal ṭha hna ruak te hna an i pu a pu cu amah mi hatcang rial i mitthli he ruak a pu mi kha a hmaizar ah a ruak an put ve cucu kan ṭial cuahmah mi tuanbia kha si i ruah ah hin cun vawlei cungah hin hinak a fak mi lungfahnak hi a um ti bak lo minung nih thinlung nih a tuar khawhmi tiang i a fak cemmi i khi atu an kan ram nih a tuar cuahmah kan miphun nih an tuar cuahmah kan minung hawi kan pasal ṭha hna nih atu an tuar cuahmah kan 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 fanu kan fapa hna kan hawile hna nih hin an tuar cuahmah cucu kan i zohsawh ko lai maw cucaah cun i hnek cio kan hau le tuzan ah atu ah hi vaurawng lei kap le bang cun tlang kan au i ap kan lungchung tein kan a zenh zong kan zenh bak mi cucun a herh zong herh cem mi e a donghnak bantuk i e topic a donghnak bantuk a simi atu Halkha laknak hnga ding ca i thazaang khi rak i rak i khawmhsuat chungnak rak i timhlamh chungnak ni tlang au dingmi hi a zenh zong kan zenh ngai asinain au lo awk zong kha a ṭha lo i hihi cu Vaurawng nih kan hmabak hrimhrim ah kan leiba bantuk ah kan i ruahmi kha a si ve i tu hi kan van kal cuahmah i kan rak ruah cia ko. Mi tampi cu an lung a dong cang le thathawhnak vial tiang i a kalmi kha cu atu ah hin hi bia ngaih hmanh an huam ti lo. Vaurawng Vaurawng zong siseh ka dang khi bantuk supporter lei tlang aunak zong kha ngai huam ti lo ai nuam salam mi mah duh salam mi khua sa cangmi kha tampi hi kan um mi kha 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 dirhmun kha kan phan cuahmah i cucaah atu ah hi zawn te hin cun kan dihlak tein hi tharul kan chuah ṭhan khi a hau kan van hliphlau ṭhan a hau i nek khawhnak thazaang kan neih lomi zong kha nei kho ding zeitital khin cun khua khi kan van ruah ṭhan i thazaang kan van chuah cio ṭhan khi a van hau bak mi khi si mandatory bantukin a herh hrimhrim mi khi si miphun le ram caah zahan zong ah khan kan chim cang biadonghnak khan kan chim i atu ah Pathian nih hin mah le mah defense i tuah khawhnak hi cu zeital ral i vennak hi a kan pek cio pumpak zong a kan pek i cucun miphun zong hi a kan pek i ram zong a kan pek i mah kha defense a nei lomi kha cu aho paoh nih khan va tei duh paoh ve va tuah kha an si ko. Le cucaah kan ram kan miphun zong hi mah le mah i ven khawh ve nak hnga ding ah Pathian nih hin a rak kan pek ve ko i cucu hawi dang bantukin tazan zata timi Karen te hna Kachin te hna Rakhine te hna Pathui geography nih a pekmi hna thazaang khat le kam in vawlei tang chuak thil thazaang hi bantuk a phunphun kan nih cu kan nei bak lo nain Pathian nih hin a rak kan dawt ve i ramleng minung tampi human resource bak duh ahcun thazaang a chuah kho dingmi dollar bak in lahkhah ṭhaṭha a eimi rian a ṭuanmi tampi bak hi a kan chuah i ka dang vialte resource nak hmanh in resource ṭha cem a neimi kan si i hihi kan kan lungfim selaw kan ram kan miphun i chanchuah khawhnak defense i tuah khawhnak thazaang hi cu fawi tuk in a nei hnga ding a nei kho dingmi kan si ko. Le atu ah hin zeiruang lah mah hi defense kan neih lo tiah cun kan lungput hi khi kei nih cun khukhana ciah sinyi yoga timi AIDS kan timi kha mah khi kan lungput hi AIDS zawtnak a nei cangmi lungput a neimi pawl hi tu ah hin zeihmanh defend nak thazaang chuah kan chuah ti lo. Atu atu bantuk caan i hi tluk a herh komi kan pasal ṭhan ni chiar te an nunnak a liam an thisen a luang ti thawng kan theih cuahmah ko bu i a um sawsawh ko mi hi cu a taksa cu a dam ko a ṭhawng ko a ṭha ko nain a thinlung put hi AIDS in a zaw khukhana ciah sini yoga in a zaw ti kha ki diagnosis timi tah hau lo khin direct bak in chim khawh khi kan si. A poi taktak mi si. Hi bantuk lungput he cun a kan fawi lai lo. Thazaang chuah cio usulaw atu tlang kan au mi hi fawi tein mai hi kan promise teinak hnga a promise kho tu ding mipi e kan um ko. Cucaah hi te hi mai hi zawn te hi kan mipi nih hin thuk deuh fak deuh ciammam deuh tein ruat hna usih law kan lungthawhnak ek cang ti hi fiang hna usih. I hnek a tang hneknak lawng nih teinak a kan phakpi cang lai timi hi i fiang hna usih law hehchat te hehchat lo maw nai chai lo timi lungput he kar hlang rih ko hna usih. Hi Rungtlang uh, Halkha lak khawhnak hnga ding ah hin pa minung ka si ve lo maw Chinram Chin miphun identity Lai thuam Lai bia Lai hla ai ai sak ve ai neih ve mi ka si lo maw timi ara ula thaizing kep tu ah Chin National Day he kan tuah hna lai. Chin National Day kan tuah tikah alan hna khi thlai hna kan duh ve cu. Thantar hna i thlai hna kan duh ve cu. Atuan thantar ai thlai ngam ding kan si lo cu tu ah hin. Thantar hrimhrim ai thlai ngam ding kan si lo. A bai thantar kan i thlainak a sau tuk cang. Atu le bang cu ai thlai ngam ding kan si lo. Chin National tu i thantar kan i thlai ngam nak ding ah hin pasal kan min kan i chal viar hau. Min ai chal lo min i thantar zong kha zoh ngam ding zong si lo. Ki a hmai ah kun ngam ding zong kan si lo. Cu tluk cun ningzak hi kan si. Na cucaah cun khua hi ruat tur mar hna usih law hi kan dothlennak ah hin uh, van i paih rih phat ko hna usih, kar hlang rih phat ko hna usih. Hi kan pasal ṭha hna nih uh, an uniform he an sining taktak atu an kan chimh lengmang ko i bia hi cu a dih cang ko. Mipi lei kap hi kan ngong tuk khi zeitin kan thinlung put khi khi a ṭawnṭai tuk le si ko. Cucaah cun uh, thazaang hi biatak tein kanmah kanmah bak hi kan min i chal hna usih law uh, thazaang chuah ko hna usih ti tu hi uh, ka van chim duhmi si i biahram le kha ke ka van theih lo caah kha biahal awk kha uh, ka van thei liam lo cu vial cu van si ko rih seh law Pu Thawng si si le an bia hoih khan ka van tenh ṭhan te la kai lawm. Mm. Seh, oi, lawm tuk, ṭha tuk mi na van kan ruah si. Lei ah tu bantuk in kanmah Vaurawng lei zong hin bia hi van chim herhnak caan te hi a tampi ve. Kan siaherh te zong hi van tenh pah caan zong hi herhnak hrimhrim kha a um peng ve. Le Dr. Boy kan lawm tuk. Tuten kan mipi hna vei ah Tuten i Min Aung Hlaing kan tei lo cun tiu nan ruah cio ko lai natein Pathian nih vawlei a hmunhter chungah kan tei ti hna lo. Tuten kan tei hna lo si ahcun Kawlram pumpi nih doh si ti. Tuten nih Chinram luatnak an hmu lo si ahcun Pathian nih vawlei hmunhter chungah kan tei ti hna lo. Ei hi hi fak pin rak ruat chih u. Thinlung fahnak le khuasau deuh i ruah lo cun phaisa thawh hna a fawi lo cu. A kan Chinram luatnak ding ah hei ti sawsawh khan phaisa thawhnak hi a fawi lo. Nai khua fak deuh i ruah si si ahcun a har lo. Khati khin um le kanmah Vaurawng zong hi tu Dr. Bawi nih chim bang khan kan thachiat caan tampi ko. A hnek bang kan i hne tu ah hin Vaurawng i ṭhut zong hi kan herh caan hi tampi ve. Le kan i hne bak kan hnek bak in kan i hne ve ti ti zong kha ka van nolh duh ve i si hika hin vei ah khan Lianpi pa kha caan ka van na pek ṭhan lai i tuan deuh na chimmi na hrelh sualmi hna van peh duak ṭhan ning le vei hna na ngeihmi um sual si si cun ti nangmah caan ka van pek ṭhan ta la le Lianpi pa nangmah caan van si seh. Seh pathawng caan vun ka pek ṭhan ka lawm. A taktak tiah cun dothlennak he kalnak hi sau ko cang. Kum li a fawinak chim ahcun sianginn ka cun university silo sila atu he theology maw so la secular lei si cun bachelor degree te theology zongah bachelor degree dih tiang mi course pakhat puitling a dih dingmi kan si cang hna. Kan i fiang dih cang, kan theih dih cang. A fawinak chim ahcun tunai Dr. Bawi nih vun chim bantuk khan kan i fian khi hau, kan cawnmi kha, kan theihmi vialte kha fiang cikcek in hmin cikcek in kan theihmi khi a hau, a hau ti khi si ko. E, tu ah Zeitilai kannih cu ko yu pungmi shuh bantuk kan si sual ti hnga maw ti kha dothlennak ah thawkka te khan biatak tein vun chim cio rak si. Kan si lo ti kan ruah atu hin kan vun zor deuh ngai ti khi a vun i lang ngai ko cun khat khat lei ah kan kan chawva kalnak kha Zeingtila kan lung ningin a si deuh lo maw? A vun i vai a vun i laklawh deuhmi tete vun um maw ti bantuk ruang khan thachiatnak zong cu si men lai nain i fian set ahcun atu biaknak lei hoih in theology hoih in vun chim ahcun Na thi lai, kan in thah lai heh ti zongah Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si ko tiah thih ngam in ṭanh bantuk khi si. I fian khi a hau, tlian khi a hau. Cucaah cun kan dohthlennak hi kan i fiang dih lo hlah maw ti caan tampi in ka ruat tawn i cucaah cun tuzaan zongah atu i Dr. Bawi vun chimmi kan vun chim cio bantuk khan kan ngaihchia kan chawva nunnak cu an thap hi ka hin Francis zong nih tampi chim kan Laitlang le kan i kan ralkap hna tampi an um a taktak ti ahcun hriamhrai hmanh hi dawkaw an minung zat in kan cawkpiak khawh hna lo cu taktak ti ahcun ralhrang zong nih kan thei pah ko seh asinain kan cawkpiak kho lo bu ah hin ral zeingtilai kanmah le kan zawn cio kan ti khawhnak cio tin tiah ralṭha tein khualram miphun ca nunnak pek in an kar hlang peng ko. Tu zongah i tuk cuahmah si nan vun theih ko. Keimah nak zong news a rel deuhmi nan sit dih hna he. Atu kan chim bantuk khan if vai ah biatak chuah hna sih, tang tuah hna sih, kum thong hnih le kum 20 le kum nga hi cu ral tei kum ti bak hin vei ah kan nih kan Chinram tal hin cun declare tuah ko tuah hna si law atu nai ah Pu Bawi Pu Dr. Bawi Mas cu o si khua hnih le tamar hrawng na tang ko cu timi kha ka vun uar ngai e tlawmte lawng khin na tan ko cu e kan vun i hnek deuh vak ahcun kan tei ko lai e kan tei lai ti tikah khan ngaihchiah chawva kan ngeih len lai i kuanzen tampi kan ngei lai tinak kha nak chan khan kannih cu Khrihfa mi kan si cia ca thlacamnak nih khan hmai a kan sakpi cia lengmang ko caah khan Bawipa thawng kan tei hrimhrim lai ti kha keimah pumpak na zumhnak ka nei ko. Cun tutan in kan tlangau mi Vaurawng nih nan kan aupi mi hi nanmah zong nih nan vun chim len ko cu ta e A fawinak cun Rungtlang laknak kan ti bak ko ka ti Hakha laknak ah. I Hakha laknak kan ti tik khan Hakha kan lak tik khan atu kan chim lengmang ral tuknak kal fatin te he CDF an sia CNA an sia an mah le an zawn cio tein kuan he zen he full in an ra. An kal cio tikah khuangei nih hmun zeitilai khualdongtu inn ngeitu kan ti lai cu te inn ngeitu nih khan tlamtling tein hlei in khan vun i chap a hau. Tahchunhnak ah khual an rak ra i zenkuan tling tein ra sinah tin a dih zong ah khan dongcat loin kan lak hlan lo puah ding in khuai ding um seh ti kha si ko. I vauruang nih nan vun kan aupi nan vun nanmah lila zong nan chim ko i i atu kan hmuhmi vialte kuan zen ah kal dih lai i Cu kuanzen cu zeidah a si lai ti cun hi Hakha pi laknak ah khua zeihmanh zong kal lo cu Hakha pi laknak ah khan kan hmuhmi tangka dihlak khan kuanzen le herhmi paoh kha kan vun zelh lai i cu zelhmi kha inn ngeitu inntek aiawh in khan tikhan vun tuamhlawm si lai i a rak i rami vialte kha zeiti lai kuanzen tling tein rak rat bu i a zawh ti lomi tiang zong khan fill up dih khawh ding khan timhtuahnak caah ti kha vun si caah khan tuzaan ah hin tuzaan zong ah atu thla khat tu thla chung he kan au ṭheo lai ti ka ruat i ka palh lo si cun tuzaan theng i a rak luh lo zongah nan vun thawh khawh lo zongah a hnu a rak hmu ṭhan dingmi zong nih khan biatak tein ṭan vun la ko hna seh timi ka vun chim ka duh cun dothlenka thawkka tein Vaurawng zun thil kan ti lai site mah ah khan a mupi kahnak tiah a voikhatnak bik camping rak tuah lio ah ka rak chimmi cu dah si tiah cun a caan he a caan tampi ah chingchiah hohmanh in i chingchiah ti lai lo nain ka rak chimmi cu dah si ti si ahcun a caan lio te kan tuah lo cun a dih hnu cun zeihmanh a si kho ti lo. Kawl phung tluk ah nautlak hnu ah hleidonh i ral ral kir hnu ah fei i tun te khati bantuk kan si lo nak hnga ca ding ah khan atu te hin ṭan la hna seh tlai rih lo. I dothlen ka rak thok ka ka chimmi cu atu lio ah hi bantukin a phu e cu phu e kha phu e ti a umnak le hitin hitin umnak zong hi mipi san kan tlaih lo ruangah a zawn a zawn le a caan te ah ram le miphun dawtnak thinlung ruahnak kan rak ngeih lo ruangah kan tlolh cang i tutan ahcun tlolh ti lo khawh kan i zuam hna ti ka rak chim bal. Atu zong ah hin kan tonmi tampi um. Hakha pi laknak ding ah hin atu lio te a caan si timhtuahnak kan ngeih lio fak pin timhtuah hna si a ding mah lio khan ai fangkul 30 te zakhat te zahnih te kha rak belh ning law kuanzen kha zeimawzat a cawk khawh lai i an kir tak hnga lo i cu bantuk khi bantuk cang hnga lo ti vun i ngaihchih lonak ding khan biatak vun chuah ko tuah hna si rih ah kan tha ba bak cang ko nain atu ah tlang a kan aupi a kan aupiakmi vaurawng ṭhim hmanh ngol loin zam fatin a nin tuak ahcun ni ni 300 le ni 65 ti ma si kum khat ah kum li bak kan lut cang khi vialte chung hi a tlawm te ti lo. A tangka le a man tuak cu atu i mipi nih kan thawhmi dihlak nak hmanh tam deuh nan thawh tluk khi si. Chim duhmi cu atu hin daithlang lo tein a caan lio te si vun tim hna sih vun i zuam hna sih a hnu ah ai ka rak ti lo timi nak cha cun i ngaihchih lo tein atu tein vun ṭang hna sih law hi kan Hakha pi hi kan lak hrimhrim lai. Kan lak ti zong lunglawm tein mah zan i an au lio khan thongkhat ka rawn, zahnih ka rawn, zakhat ka rawn, sawmnga ka rawn i Hakha pi nak khin ka meithal kuan kuan zakhat dawh aa tel ve ah sawmnga dawh aa tel ve ti vun chim ve ti awk ah khan atu zan maw thaizan maw tu thla chung kan au chung kan i tel lo si cun ping lo le pang lo vun i chim awk zong kan nei sual lo timi te kha vun chim ka duh i a taktak ti cun dothlennak kha kan i fiang dih ko i hnek deuh vak hau timi te kha ka ka biatlangpi kha si ko sila chim ding a tam ke ngei cawk lo atu i kum li chung kan tonmi vialte a um ko sinain atu zan ri khan cun ngaihchihnak um lo ding kha Hakha laknak ding ah timhtuahnak chungah nang na tal ve maw kei ka tal ve maw timi vun i check ṭhan ta hna selaw a luanmi caan ah a ting zong na pek cang men lai. Asinain tu ah Hakha caah Hakha laknak ca ding timhtuahnak dingah kan au cuahmah mi chungah hin 50 zakhat fanghra fangkul tal in kan i tel ve ah a ṭha lo maw timi te kha kan i ngaihchih lonak dingah vun i zuam ko hna seh timi te tu kha ka biafunnak seh Pu Thawng. Ka lawm. Mm. Seh, ṭha tuk si. Pa. Hakha laknak cu a hnu bik kan Chinram luatnak ding si lai caah khan kan zate in kan i tel hrim hna hau. Tel lo ngah lo. Kanmah vaurawng nan thawh lo zongah CDF Hakha Sport ding zongah thomi tampi nan um ti kha kan theih ṭhiamṭhiam le te bantuk khan a kan kip khan kan ṭan hna hau. Sia cun hika hin vei ah Ramchung lei in kan kan president Francis kha khan na sawm ṭhan lai lai ti. Lei zelo nangmah na siaherh mi tuan deuh in na chim hrelhmi hna um si ahcun zong cu van peh law cun hika mipi sin hna zongah biacah na van duhmi zong si te van peh law tunai i na van chimmi chung i zeidang cu chim lo i in atu nai ral doh nan kal cuahmah i puan puan hmanh tlamtling in kan nei lo nan ti khi zong zong Hakha khuapi mirum lak i puan hna ṭha ṭhi in nan kan ngei lo nan timi cu khuaruahhar an si ko. Hakha mirum pakhat hmanh nih khin puan hna kha cu ei cawk lo in an pe kho ding dirhmun khin nan si hna le lungṭha lo ngai an si. Le uh, Hakha khuachung i um cuahmah mi zong kha bia van, bia van cah pah hna. Vei uh, khuachung i um cuahmah mi zong kha mu he vei hi ti deuh nan ṭhut dawk si hi ti deuh nan dir awk si ti zong kha bia van kan cah piak chih pah hna. Uh, nangmah caan ka van pek ṭhan friendship. Sehlaw Pu Thawng lunglawmhnak tampi ka ngei. Hika hi tuzaan nih vaurawng i a kan zohmi kan mipi vialte donghnak biacah ka duhmi cu tuan deuh i ka chim bantukin na phaisa ma na pek lai ma, na thazaang na nunnak dah na pek lai timi kha tuzaan i a bik i a mipi sin i biacah kan duhmi cu si. Hi raldoh ti tikah hin foi a foi tuk in khin kan ruah khawh men i ral pakhat kan doh ah khin kan eidin te chiti ngapi in facang in zei kan ti la kan tlunkalnak de si zeizong vialte kan phun kan i den ah hin kan nih lai lei cu kan har tikah khuate lei hi fawinak in cun kan i khawn kan i den tikah hin zeite zeite khi a lam kip khin a kan zun hnawh i kanmah lawng i tehcawl kha kan ba ngai. Ral pakhat kan doh tikah hin a dih heumi a tam tuk i Theih kan duh ahcun ralram ah hin a hmai kan kal lo zongah a hnulei hrawnghrang te tal ah hin rak zul ve hna sehlaw mipi Hakha chung ummi an si ah ramleng i ummi an si ah aw ral khat an tuk ah hin mah tluk hin ma phaisa a dih ti hi a ruah awk zong an theih hnga. Atu ka chim bantuk in Zamvorh puan te hmanh hi kanmah cu kan i za ko natein khi CNA an um kadang hriamtlai phu vialte kadang lamhlat pi in mengthong tampi in a phanmi an um. Amah vialte an eidin vialte an cut an dirnak an desi an cycle a rawh te hmanh ah khan kan nih ca khan cun a har ngai cang. E, mah vialte a lam kip hin phaisa hi a dih lonak i um lo. E, mah tikah cun atu i Kawlrawn i ral tuk cuahmah mi hawinak cun kanmah caah cun va bawmhchanh lawng khi si cu mu inntek dirhmun hmanh khi kan si rih lo. Mah tikah cun Hakha cu kan khualipi si. E, ka dang hmunhma i ral kan tuk tik i minung 500 an i thawh ahcun Hakha cu ralkap minung 1000 paoh cu luh kan hau te lai chim duhmi cu. E, ka dang operation he zong aa lo lo kho men. E, eidin zong si ah facang hi eidin ai facang eidin kan ti tikah hin oi khat zingzan i zing khat i facang ei mi hi tun li tun nga peng si. Chim duhmi cu mah tluk in phaisa dihmi si i a dang mi le mai khi cu van chia rih ko minung a thong thong i ralkap he ṭhohpuh he a zaw a fak he i cawngkhenhnak le vialte le kan zing kan kuan vialte ah hin phaisa hi a chim cawk lo hi si. Mah tikah hin kanmah ralkap lei in nunnak thap hi hohmanh ready kan si dih cang. Timhcia te kan si dih cang. Cawn a herhmi le ngaih a herhmi le ralṭhatnak a herhmi vialte, pumpek a herhmi vialte hi kan pek dih cang. Ready tuk kan si. Kan hngahmi cu phaisa fangkhat te lawng ka si. Kan umnak hmun tein nang tah zei bantuk minung dah na si ve? Pathian nih kan nu le kan pa dawt cuk makmi nih hrin ciomi kan si i pumpawcawmnak ah a ṭuan khomi lawng te kan si cio. Mah lio ah kan hawikom cheukhat hna Hakha lila Hakha khua laknak ding ah he timhtuahnak le nunnak pek cuahmah lio ah daithlang taktak in khuachung i len cuahmah ko le hnih kio cuahmah ko kha zei zei kan ti la kan a paam ngai mitthi ngai khi si. Khi pawl kan hawikom vialte zong hika ah minung thazaang zong tampi aa herh. Culawng silon phaisa thazaang zong a lamkip in phaisa nan thawh paoh ahcun hika hin nunnak thap ding in ready kan si ti kha timhlamhnak zong tam tuk kan ngei cang. E kanmah ralkap lei in cun zei paoh hi dothlennak i ram ca a ṭuanmi minung paoh nih hin cun Hakha lak hi kan duh tuk cang. A rannak in tei usih ti kha kan duh sihmanhsehlaw atu lio kan hngahmi cu phaisa si bantukin kanmah ka ummi kan si paoh ah ramleng ummi kan si zongah khuachung ummi kan si zongah kan umnak dirhmun paoh in Hakha laknak ding caah hin rak i bawm cio hna usih ti kha a bik in a van chim ka duhmi si i dothlennak caah na facang mu khat le na phaisa pia khat nih ram le miphun Hakha laknak caah tampi santlaihnak ngeih bantukin kannih nih hin nunnak thap ding zong ready kan si ko ti kha kan ṭih hrimhrim lo. Timhcia kan si ti kha na phaisa te kha si khawh chungin rak kan bawmchan ko ti kha ka hmun te zong hin nawlpat le bawmh hal kan van in tluhmi hna si i Pathian nih kan saduhthah tlinter ko seh law nithawk hna sanga kum dongh lei ahcun Hakha uniform tling he chungkhar tling he hnangam deuh tein khua kan sak khawh ṭhan nak hnga ding caah kan phaisa he a rannak in van bungh ko hna si ti kha a donghnak ah sawm le biacah ka duhmi si lunglawmhnak tampi ka ngei. Mm. Si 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 na lawm tuk na lawm tuk si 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 hika ah kan ralkap nih bia an van kan cahmi kha kanmah nih van nolh hau ti loin mipi hna nih nan theih dih ko i ti mah nih kan van nolh ti lo lo kan caan van kal cuahmah i hika hin update neihmi hna kan um mel maw van tuah awk kan neihmi hna kan herh sualmi hna mel maw tuvan Okay, keimah seh aw. Hello. Pu Thong Zatawng tinam Melbourne ummi si rung operation ca dollar 100 kha arti ka khuai. Kha kutbengnak he kan lunglawmhnak langhter si aw. Lawm tuk, lawm tuk. Kei zong pakhat te Pu Dawt Kung Pu Dawt Kung hi Pu Dawt Kung Hran Hring a si ko lai. Na khuami man tial lo nain si Pu Dawt Kung Hran Hring hi biatak tein atu kan chimi miphun thi le sa an i taktak mi mino mino le kap a si nain anih hi miphun thi le sa an i taktak mi an si. Anmah bantuk hi kan mino le kap anmah kum ṭhirual pawl nih hin nei hna selaw cu kan i thang hnga lo timi kha thi hi a thak taktak tawn le a cungah kan rawm tuk i thazaang a chuahmi nih hin tampi zong hi midang zong thazaang a va pek chin li hna lai cung ruahchannak kan nei hi kan i lawm kun biaknak lamnak van ter ta hna usih. Mm, na lawm tuk na lawm tuk si si Tuzaan an van thawh khawh lo zongah caan kan nei rih. Hika Hakha ca i timhtuahnak cu fawite cun vei hi rianrang te cun a si kho lai ti zong kha kan ruahchan ve mi kha si lo le kan mipi hna caan kan nei rih. Cun nan hawile zong kha rak chim cio hna u. Khuadua zakhat tal zahnih tal tho ve u si ti zong khan pakhat le pakhat kha rak na chim cio hna u law khate khan ṭan rak la cio hna usih kan umnak hmun cio khan ti zong kha ka hin ka van cah duh hna si kan caan van kal pah cuahmah i siaherh van tenh ta ding ngeih mi hna mel maw pu van hna hlabawi hna ilo si cun kan caan donghnak lei in kal ko lai tuzan ca cu Um lem lo tlai pa cang le donghnak lei si ko seh aw. Okay. Si siseh ti si cun thaizan ah kan tong ṭhan hna lai. Thaizan lei cu si khawh cun thaizan thok cun tuan deuh ah van cawlcangh khawh kan van na zuam cio hna lai kanmah Taurawng le hika ah tlangautu phu zong te. Biakku nangmah caan ah kan pek thaizan caah mipi sawmnak ready tein bia van cah cia hna lo cun donghnak na van kan tuah piak la mu. Hello, Pu Thawng kai lawm. Ah, thaizan ca van ca cia ti cu. Thaizan kan i tong hna lai le tuzan hi update a kan pe mi nan van tlawng ngai le thaizing thaizan cu tam deuh te zong kan update pek khawh van kan zuam te u timi te tu kha ka van in sawm khawh tuk hna siseh law thla tu ka cam la le tuzan ah ka zun hin a rak kan telpitu nan cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ta ka duh ngaihchiat chawva kutsamtu nan cungah kan i lawm arfi bora kan petu nan cungah kan i lawm siseh law thla ka cam la le ka thlacamnak in khan kan donghter ko lai thlacam ning Thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlak mi Bawipa Pathian na cungah kan i lawm. Tuzing tuzan caan zongah a hram thawk in kan rak in hal bantukin a dongh tiang lam ṭha na kan hruai ṭhan mi kan hmuh tikah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim ko. Tuzing caan ah vaurung tlang aunak ah vaurung ṭim hna siseh Bawipa ka zung hin kan pu le ve kan ṭa le vialte Tuzing i Bawipa kan ram le kan miphun kongah bia kan ruahnak ah kan chim sualmi kan rel sualmi um Bawipa kan ngaithiam law kan chimmi chung a ṭhami vialte tuzing vaurung tlang kan aunak ah kan bia rak hrawmtu thinlung ah nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko. Hakha laknak caah tiah tlang kan aunak ah ngaihchiah chawva kut a samhtu pumpak pakhat cio innchungkhar cungah na thluachuah lehnak um ko seh. Kut a samh rih lomi thinlung sung zong Bawipa nangmah nih rian ṭuan hram ko. Kan i lawm tuzan kan cam hmannak donghnak pin le pumpak pakhat cio kan nunnak nangmah nih lam ṭha kan hruai ṭhan law thaizing thaizan caan zong dam le lawng ten ai tong ṭhan rihmi kan si khawh cio nak kha kan nunnak vialte nangmah kut thiang ah chan buin le na sinah lawmhnak biachim bu he Jesuh Khrih na min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Kan lawm chun tha mang tha hau lo. Bye bye lo.